saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatĩ nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ kũlilikany'a nĩnatavisye kĩla Wakatatũ ũkethĩawa wĩ mwanya, nĩkwĩtha ngakũetea mũeni ũkesa ĩthĩa nĩtwaneenanĩsya maũndũ mena vata mũno. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ta Wakatatũ mũvĩtu, namba kũnengeleelya vilingi wa maũvoo ngewa sya mbee, na ĩndĩ ngewa ĩla tũinengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩngũkũetea mũeni wĩsa ĩthĩa nĩtwaneenany'a maũndũ ala mekũkĩlw'a nĩ ngewa isu ila inengetwe ũito. Mũeni ũla tũkwĩtha twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi. Makũlyo maku, na ĩndĩ nĩngwĩtha ngĩosaa na ĩtina, nĩtũkwĩsa ĩthĩa ĩndĩ tũitwaĩsya ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala tũendee na ũkunĩkĩla ũndũ ngalĩko syĩ kĩvathũkany'o syendee na kwĩyũmbanĩsya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Twambũsisya amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kũneena na mbunge, easya Masakũ nĩvĩndũkĩte myakanĩ yake ĩtatũ ya ũthũkũmi. Ũlei asya Mũsumbĩ Ruto nũvalũkĩtye nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete makamũvalũkya. Murkomen easya volisi nĩmeũvundĩw'a ũndũ wa kũvovya nduuthĩ mbũmbanonĩ sya ũteti. Na Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wake, easya nyũmba sya vei mũnini nitethetye vanene Kenya. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kũneena na mbunge, easya Masakũ nĩvĩndũkĩte myakanĩ yake ĩtatũ ya ũthũkũmi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye, nĩ kyaũ ngwatanĩo ya ũlei yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kĩthito kyoo kya kũkwata ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 nĩkyasyaa matunda? Nĩ kyaũ ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kĩthito kyoo kya kwĩnũkya President Ruto nĩkyasyaa matunda? Tũma ũsũngĩo wa kwĩsĩla 23915 kana mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye vilingi witũ wa maũvoo, na maũvoo maumĩte kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwanengane ũneeni wake myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, vala waelesya maũndũ ala wĩkĩte na ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ ya kũtongoesya kaunti ĩno ya Masakũ, vamwe na woni wake wa kũtwaa kaunti ĩno na mbee. Ngavana Wavinya easya myakanĩ ĩsu yake ĩtatũ ya ũthũkũmi nĩwaĩlĩtye maũndũ mĩvĩanĩ ya yĩ kĩvathũkany'o, wĩ mũvĩa wa ũĩmi, ũiiti, kĩw'ũ, kĩsomo na malelũ, vamwe na mĩvĩa ĩngĩ. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Mwongela, nĩũendee na kũua ngewa ĩsu yavya. Nĩtũkwĩvũĩa. Twĩsonga na mbee o ngewanĩ ya maũndũ ma ũteti, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kũthoosya makambuni ma silikalĩ ĩthingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Ruto no nginya atongoasya kwa ĩlungu ya term ũmwe. Kalonzo aineena ũmbanonĩ ũla wĩtwaĩiw'e nĩ ngalĩko ya ũlei, ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ, evo mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, DAP-K Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na angĩ, vala Gachagua waatavya Mũsumbĩ Doctor William Ruto wandanĩ kana ndesa ũkwata kula sya kĩĩmanĩ nĩ kwĩthĩwa nĩmamũnengie syo ũsakũaninĩ mũvĩtu, ĩndĩ amavunyanĩa. Annette. Kalonzo Musyoka. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nĩmaminũkĩlya ndambũka yoo ya mĩthenya ĩtatũ ĩlembetanĩ ya Gusii na vala matambũkie kauntinĩ ya Kisii na ĩla mũtũi ya Nyamira. Harambee! Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũnthĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana President William Ruto etongosya kwa tamu ũmwe, vala ĩngĩ wamũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũthoosya kambuni sya silikalĩ. Nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term. Hata wale wako Amerikani, hata hawataki kusikia amalize one term. Wauze ile kampuni ambayo inaleta maziwa mengi Kenya hii, na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Na tunajua hiyo ni pesa kina Ruto na wenzake wanaweka kwa mfuko wao. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamwenda President Ruto olwe vyũ nĩ kula sya kĩĩmanĩ. Aiweta ene nthĩ ma ĩlembeta yĩu ta mamũnengie kula kwa wendo mũnene, ĩndĩ amavunyanĩa. Huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau? Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wa kabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti, ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu, tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo. Atadu. Nake Matiang'i nĩwamũtũla mũtĩ Ruto aimũweta ta wĩthĩĩtwe aikũna syĩndũ ila itatethya ene nthĩ. Vaa aimwenda athĩnĩkĩe maũndũ ma vata ta kĩsomo. Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu. Badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa, lipa school fees na hiyo pesa. Badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara, hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Tũisonga na mbee, minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana mũvea wa volisi nĩũendeesye ĩseso ya kũmavundĩsya maovisa ma volisi nzĩa syĩ mwanya sya kũvoovya ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Murkomen avikĩte mbee wa mbunge ya Seneti kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa mũuo wa nthĩ. Easya ve na vata ateti kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo, aiweta kĩĩ nĩ kũsiĩĩa syĩko sya ene nthĩ kwasya mathayũ kana kũũmĩa. Mwaka nũkũtũelesya. Minista wa mũvea wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwawetaa kana ve na vata ateti kũkũna siasa syĩ na mũuo ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga syĩko sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na mũno sya ngalĩko ya ũlei. Before elected leaders go for any function, they first have to spend money hiring either goons or gangs to accompany them to those functions. And Madam Speaker, the solution is in this chamber. The solution is in this chamber and similar places where leaders are. If we can organize our politics differently, we will not need to deploy a single police officer. And even when we deploy, just in case of a few criminals in there, they will not need to fire any single bullet. Aineena avikĩte mbungenĩ ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi mũveanĩ ũsu wa ũsesei wa nthĩnĩ, Murkomen nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũlasimĩka kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmbũkya mbũlĩli ila syĩũlika mbũmbanonĩ sya ũteti. Muggings that are happening here and robberies and people and gangs, people occupying people's property, threatening people, hurting men and women and children. We will need a more lethal force to deal with these gangs. Unfortunately, the environment we are operating in, there is no consensus. Minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩinenga maovisaa ma volisi maũvundĩsyo angĩ mbeange ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kũtũngĩa mũuo yĩla kweetha na ithokoo mbũmbanonĩ ino sya siasa. We are undertaking a training for our police officers to be ready to manage crowds differently, and that training is ongoing now, and we are taking a number of police officers in different contingents so that we can deploy them ahead of the others when there is a public functions. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwawetaa kana silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana ala matiiwe nĩ thayũ kana kũũmĩa mokonĩ ma maovisaa ma volisi nĩmaĩvwa, yumbũla kana mena wĩkwatyo ĩkoani yĩla yathakiw'e kotinĩ kũsiĩĩa mũvango ũsu nĩyĩũthela. Victims of such situations where people were exercising their constitutional right and in the process they have lost their lives. And there was a cut period of 2017 to 2025 for the process that was injuncted by court. We hope that that process can quickly be sorted, the court, and a consent may be recorded in court to enable this administration to do something that is unprecedented. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntinĩ ya Ilovi nĩ ta mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kaũntĩnĩ ya Masakũ, wakili Anthony Mutunga, nĩwaweta kana ve vata amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ makavĩtũkĩthya kĩnandũ kya amũika kana Youth Fund vamwe na Wĩkwatyo Fund kũtetheesya kũkĩlya makundi kana ngwatanĩo sya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mutunga easya inandũ ii syelĩ syaĩ katĩ wa mawatho ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na kũvika vau mĩvango yonthe ĩũlũ wa inandũ ii nĩnathelile, vatialĩte wĩa mũnini wa mbunge ya kaũntĩ kwĩanĩsya ndoto ĩno. Anthony Mutunga aweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaminie mĩvango yonthe ĩũlũ wa watho wa kĩnandũ kya mũika na kĩngĩ kya Wĩkwatyo Fund kya kũkĩlya mwaitũ, na ii syonthe ila syĩ kĩlelonĩ kya kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũkwati kana maũndũ ala matethasya kĩla mũthenya. Manifesto yitũ nĩtwathyũũkaa tũyatha andũ ma mũika, the youth, kana tũkaseũvya kĩnandũ kĩtawa Youth Fund, nĩ kenda andũ maitũ ma mũika tũmanenge mbesa mathũkũme, mavingũe viasala syoo, makũne maũndũ ala matonya ũkũna, nĩ kenda mũndũ eke ata, eyĩke nesa. Secondly, o mwananĩ ũsu nĩtwathyũũkaa tũyatha amwaitũ kana tũkamaseũvĩsya kĩnandũ twakĩtie Wĩkwatyo Fund. Na twaasya kĩnandũ kyu, tũkakĩkĩa mbesa nĩ kenda wĩthĩe amwaitũ makaosaa ila mbesa vu, makatandĩthya, makakũna viasala syoo, makeka namo mĩtaa table banking, tũmateithĩthye kyaũ? Ushuru. Twakwatĩanĩa, na nĩmwahakikishĩa kĩĩ, ithyĩ ta silikalĩ nĩtweekie kĩla kĩkĩka, na twavĩtũkisye miswada ĩsu na twatwaa mbunge. Na aheshimiwa maitũ nĩ sure nĩmekalĩle syĩndũnĩ syĩva isu na nĩmeũisoti. Vaa aimakũlya amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mwĩao wa kũnyaĩĩkya kĩnandũ kĩĩ kwĩ makundi ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, kũĩkĩĩthya kana nĩkyaĩthĩwa kĩna ũnĩko mũnene kwoo. Kwĩthĩwa vatialĩte vandũ vanini kĩvĩtũkĩthw'e na ndoto yakyo kwĩanĩa kwĩsĩla ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ. So tũmũkũlya na ndaĩa ithyĩ, mũno mũno ithyĩ andũ ma mũika na amwaitũ. Mũitwaye mbunge, mwaka ũũ ũtanathela financial year ĩ, mũ make sure nĩtwa actualize Wĩkwatyo Fund. Nĩtwakwatĩanĩa mbesa syũkĩaa mwaitũ ama nengwe mbesa syoo. Nĩtwakwatĩanĩa, nũndũ syĩ mbajetinĩ, lakini ve vandũ vatiele na nĩmesĩ, vatiele vandũ veana, na nũndũ silikalĩ, mbesa sya silikalĩ sinenganawa na mĩtalatala, nĩmesĩ vala vatiele, endai mwĩkĩe kyata yumbe mbesa tũnenge mwaitũ na andũ ma mũika meyake before mwaka ũũ wa silikalĩ wa 2025-2026 ũthele mwei wa thanthatũ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ayongela kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na ũsukumĩa kwaĩlwa kwa maũndũ ma ũiiti na kwakwa kwa sivitalĩ mũnene kĩsionĩ kĩĩ kya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa awau na kũeka ũtũmĩa ilovia mbingĩ kana masaa ĩla maendete ũmantha ũiiti kaũntĩnĩ ingĩ. Yu ve sivitalĩ tũ launch wĩ ready yu ũtiele ũthela wĩtwa Machakos Level 6 Hospital, ũtiele vwana na Kenyatta Hospital. Nĩ kenda wĩthĩe maũwau maingĩva mũno maema sivitalĩ ii sitũ syĩ kũũ nthĩ, vatala ũtũma mũndũ Kenyatta ũkatũmwa va? Machakos Level 6 Hospital. Nĩkũnange gavana wako. Nĩ mũtongolony'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boniface Mũtĩsya yĩtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ, lakini tũtambĩte kũthi ũthyũmũonĩ, mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũvikie nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ mũtongoi wa aka kuma kaũntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene wa Kasimbi. Na ĩndĩ Mheshimiwa, nĩnĩsĩ wĩ ngalĩko ĩsu, nũmbĩw'a wĩ mũseo na karibu nthĩnĩ wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante sana. Aya. Nenda kũkũlya o ĩkũlyo yĩmwe o kwa ũkuvĩ nĩ kenda ĩndĩ twathi ũthyũmũonĩ twasyokethya, wĩsethĩa nĩtwaneenanĩsya maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye mũsyaĩĩsya, nĩ maũndũ meva ala ũkwona maĩlĩte kwĩkwa nĩ ngalĩko ya ũlei nĩ kenda kĩthito kyoo kya kũĩkĩĩthya kana nĩmamumya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩvĩlanĩ ta mũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 na kwosa kĩvĩla kĩu, nĩ ndoto ĩsu nĩyavikĩka. Kwoou we, nĩ maũndũ meva ala ũkwona opposition yaĩlĩte kwĩka nĩ kenda 2027 yose kĩvĩla Mũsumbĩ Doctor William Ruto mamwĩnũkye ũndũ methĩĩtwe mayasya? Mheshimiwa. Ĩĩ, eka nasye mbee nĩ mũvea mũno. Ĩsyĩtwa Joyce Kamene Kasimbi, ndongoi ya aka kũu Machakos County. Na eka nasye for the last one week, kana mĩthenya ĩana ũna nthelu, nĩtwonete opposition, na especially principals sya opposition, mokĩlile mena ndambũka syoo nthĩnĩ wa counties. Na ndyasya kĩla kĩendeka nĩ momentum ĩsu wĩthĩe ĩthaendeea, na ngwatanĩo ĩsu yĩvo. Na ndyasya ona ala angĩ maendee na kũkĩla, nĩtwonie Senator Sifuna, na twoona nake ũndũ ũkĩlĩte, na onake ena momentum yake ngalĩ ĩno ĩngĩ. Kwoou ũndũ ũũ wa opposition ũkatonyeka ve ngwatanĩo. Okay. Na ngewa ya wia ti ĩyote, nũndũ nĩtwene ũndũ silikalĩ ĩno nene kati ĩka nĩ kũ distort nĩ kenda wĩthĩe yatũtombothany'a, but ũseo witũ nĩ unity yitũ na kũendeea na oppress, nũndũ, okay, nĩtwĩona nayo turnout ya mwene nthĩ ũndũ meũkĩla, mokĩte kwĩthukĩĩsya kwasya nĩmeũsupport ngewa ĩno ya opposition ya kwasya nĩ one term na, okay, Ruto must go. Nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩnĩũkũlĩtye ĩkũlyo ĩsu, Mũsumbĩ Doctor, kana ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kwĩka ata nĩ kenda kĩthito kyoo kya kũmũvetanga Mũsumbĩ Doctor William Ruto kĩsyae matunda. Endeea na kũtũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, na namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ twauma ũthyũmũonĩ nĩwamwona, nĩwamwĩw'a mheshimiwa ũla twĩ nake nũkũyaka kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩtũkwĩtha tũineenany'a nake ĩũlũ wa maũvoo ala twamanenga ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩthane ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, tũketha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti waĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeea na Tumaini Clinic wa Chola sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeanĩa na stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya, nĩkwatya kĩtheo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Tũendee na vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ũndũ nĩminie kũelesya, twĩ na mũeni vaa studio sya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, Joyce wa Kamena wa Kasimbi, nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ twĩneenanĩsya o kwa ũkuvĩ maũndũ ala waminwa mona nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ Mheshimiwa nĩwaweta kĩndũ kya vata, kana ngalĩko ya ũlei ĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, your party leader, Gachagua, Eugene Wamalwa, Matiang'i na andũ angĩ me kĩvathũkany'o nĩmaendee na kũtwaĩsya ndembea kũya ngalĩko sya Kisii na kũndũ kũngĩ kwĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana 2027 indeed nĩmakwata kĩvĩla. Na yu wasisya andũ asu meĩ na andũ aingĩ, nĩmakomana na andũ aingĩ. Twasisya before 2022 general election, Mũsumbĩ Doctor William Ruto athi nthĩnĩ wa ndambũka yake, nĩwoombanasya andũ aingĩ. Raila Odinga, ũla waĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ yake, nake mũsindani wake wa vakuvĩ, nĩwoombanasya andũ angĩ aingĩ vyũ. But ĩla kula syaminie ũkũnwa, Raila Odinga, ona kũtw'ĩka nĩwoombanasya andũ aingĩ, ndaakwata kĩvĩla. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakwatie kĩvĩla. But opposition pia nĩkũmbany'a andũ aingĩ. Nĩ kĩndũ kyaũ, nũndũ ethĩwa Raila Odinga aĩ na andũ aingĩ na ndaasinda kĩvĩla, nĩ measure yĩva twaĩlĩte kũtũmĩa ũkesethĩa ĩsu nĩyo accurate measure ya kwonany'a indeed kana mũndũ ũno akasinda kĩvĩla kya ũsumbĩ, eka kũmbany'a andũ, nũndũ nĩtwonete mũndũ ayũmbany'a andũ na ilea ũsinda? Eka nasye namba ĩmwe, ngewa ĩno ya kũmbany'a andũ yĩthaa yĩ nzeo nũndũ wa perception. Okay. Ĩla ona mayananga mĩkutano ya opposition, nũndũ nĩmesĩ nesa ũndũ ground ĩkũweta. Na meenda distort wĩthĩe unity ĩsu kana andũ aa, nũndũ meambĩĩa ũpile, yu wĩkĩtawa no andũ anini, yu makaekanwa mo nĩ ũpile mũno, but that notwithstanding, nĩtwĩsĩ nesa ona Raila akomanasya andũ, lakini we are not short of strategies. Ũkasisya kuma kona to kona. Nyie nĩmĩta ĩno nĩ ĩla woonie Kibaki moment. Ĩla woonie opposition yonthe yakwatana, nũndũ mwene nthĩ nĩwaĩtye enough is enough. Nĩwoonie Gen Z syookĩla syasya, "Ruto must go." Na ũndũ ũsu nũvandĩtwe nthĩnĩ wa andũ, na ti just for the sake of mwene nthĩ has had enough of this government. Ti kũtwĩa twĩna nyota, makovi, tikũnĩwa makovi, aye. O na mũsumbĩ wĩ kwakoka, nyota i program isu no mbesa syumĩte nza, sikoka, na inengwe youth. Na yu nũkũlya twĩthima ata, nũndũ etha wasya kũmbany'a andũ tiyo the accurate measure. Nĩ kyaũ accurate measure ũtonya kũthima ũkasisya ũkesethĩa kĩĩ kĩonanĩtye indeed kana vaa kĩvĩla nĩkĩkwoswa? Kĩla nĩsĩ nĩ mood. Nũsithimaa mood ya ground. Ona nĩũkũtavya without any mean of doubt. Ona twĩ mbunge ta atongoi tũineenany'a. Nĩwona ngalĩ ya Kenya Kwanza nĩkwĩw'a nĩlikĩtwe ĩ nzeve. There is no doubt about that. Nĩ kyaũ kĩkwonany'a kana nĩ kyaũ ũkwatie kũsisya nthĩnĩ wa ũkasya nĩmalikĩtwe nĩ nzeve? Nĩngĩ, tyo ũkwona, for example, mũsumbĩ okĩla, hawa ni kina nani? Hawa mimi tunaweza shindana nao. Yu asu no mũndũ, na mũmesaumĩla vaya, ũyĩthĩa mwanya nthĩ aĩtye, gari tosha. Nũnoonie nthĩnĩ wa mbũmbano, twasye for example, ĩtĩ ivaa kwa ODM, nũnoonie ĩla ĩna split ĩĩ. Yu without any shadow of doubt, team ĩla yĩna Sifuna, ti ĩla ya Linda Mwananchi, o naku nũkwona ĩekatio gain more crowds. Okay. Na ndũkolwe, ĩĩ ĩngĩ, nĩmo mena resources, na nĩmo mena backing ya silikalĩ. Okay. Ĩndĩ no aa ũkwasya ĩ, ma MPs tuko nao wengi, but ĩ ground, ũndũ crowd ĩnapulĩawa ODM tene, okay, yu nĩtĩona vena gaps. So wasya kĩthimi nĩ mood. Nĩ mood. Mood ya andũ. Nĩ mood ya andũ. Aya, nenda tume vu tũthi next issue. Governor wa county ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwanengane State of the County Address, asya kuma osa kĩvĩla nĩvethĩtwe ve ũalyũku maũndũnĩ kĩvathũkany'o, maũndũnĩ ma ũiiti, maũndũnĩ ma ũĩmi, maũndũnĩ ma malelũ, kĩsomo kĩu na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Nĩnĩsĩ wĩ mũtembei, nũtembete Kenya ĩno kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, kauntinĩ ĩno yaku ya Masaku, o kũngĩ ona nza wa Ũkamba, kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ĩla ũtembete Kenya yonthe, nũkwona impact ya devolution kana mosyao ma silikalĩ ya mũtiũko? Eka nasye devolution kana silikalĩ ĩno ya mũtiũko, ĩla twĩsĩ yookie na katiba kaa kaitũ ka 2010. Andũ ala mekalile nthĩ masola na masya mwene nthĩ nĩwaĩle ũvikĩwa ĩ maũndũ aa, keki ĩya ndyaĩle ũtilanĩlawa kũya ũlũ, ũyĩsa ũvikĩwa vaa down kabisa. Mũndũ ũla wĩ vaya mashinani, it take a lot of time. Nyie nĩasya devolution nĩ nzeo, nũndũ at least silikalĩ sya mũtiũko, mbesa nĩsyaumie kana resources nĩsyatheeie syumĩte vaya ũlũ syathea wethĩa syalika nthĩnĩ ya counties ii, nĩ kenda yu nasyo counties si make sure kĩla county nĩ well catered for. Okay. Kwĩanana nũndũ twonete Auditor General aineena ũvoo wa mindo silikalĩ sya mĩtiũko, nĩtwĩona findings syĩkwasya there is a lot that needs to be fine tuned. Okay. Nyie kĩla ndonya ũkwasya nĩ atongoi onthe tũkoka na tũkethaa twĩ na listening ear, nĩ kenda tũkasisya vala vena gaps, na tũkethukĩĩsya vala teewa spending ĩno ketha ĩvyaa ũũ tũiendete nesa, tũkethukĩanĩsya. I'm sure solution ĩmwe nene, okay, nĩ ya silikalĩ sya mũtiũko. Nũndũ ona ũmũnthĩ ũũ nĩnĩsĩ nesa, kekae mathũkũma, ũkethĩa ma up game ĩno nesa. Vai mbesa ona yaĩle ĩtha inenganwe vaya kwa National Assembly. Mbesa ii syonthe syaĩle ũtiũka to the county. Okay. Lakini nĩwĩw'aa yu ona ma MP maikũlya, sasa hata hii yetu ya bursary itapatiwa, itapatiwa, nani itapatiwa? Nyie kĩla ngwasya, na nyie ndiasya nĩ kĩto generalize onthe. Ve ũndũ ma up game ĩno, ũkethĩa mbesa, onake mwene nthĩ nũkũdemand syume kũũya ũlũ, syĩna percentage mbingangĩ mbee wa ĩla yĩvo. In fact, mbesa ii syaĩle ĩthe ianwa 50-50. Na nũndũ ndyĩsĩ vaya national itiawa 50% itiĩwe okw'o. Okay. Mbesa syaĩle ũtheea vaa mũtiũko. Na, and I always believe nĩsyaĩle ũtheea vaa mũtiũko. Lakini namo ala me vaa mũtiũko, mathũkũmĩthye mbesa ii nesa wĩthĩe nĩ par excellence. Yes. Teasya sithee syonthe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Nĩ kenda ĩndĩ yu tũminĩe vilingi wa maũvoo, nĩ kenda yu twĩke twĩkale nthĩ tũneenany'e nesa. Ve kĩndũ kĩmwe kya mũthya ngwenda kũkũlya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, minista wa maũndũ ma ũseseĩ wa nthĩnĩ kana Interior, Kipchumba Murkomen, e mbungenĩ ya Senate, na nĩwakũlw'a ĩũlũ wa ũseseĩ wa mwene nthĩ, na ũndũ waweta kana nĩkwatie kumĩla nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti sya ngalĩko ya opposition. Na ve kĩndũ waneena, asya kana maovisa ma volisi nĩmaendee na ũvundĩw'a ũndũ matonya kũcalm kana kũvoovya nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano isu sya kĩũteti mateũtũmĩa vinya mwingĩ. Then June, kana mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ mũvĩtu, matukũ 27 June mwakanĩ mũvĩtu, aisye, na tumeambia polisi yeyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Asu nĩ maũneeni elĩ me kĩvathũkany'o. Nĩtũendee na ũvundĩsya volisi ũndũ ĩtonya ũkaamya nduuthĩ vate ithokoo, na pia asya, na tumeambia polisi yeyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Katĩ wa maũneeni asu elĩ, nĩ meva, nĩ ũneeni wĩva ũla ũkwona Murkomen ta ũũngamĩte naw'o? Eka nasye, kethĩwa ve mũtongoi wĩ mindonĩ status ya ũtongoi wa security ya nthĩ, na wĩsĩ ĩsu ĩ position nene vyũ, na mũndũ ũtaeleeka, na mũtongoi ta ũsu wĩthĩaa nthĩ ta nthĩ yĩ na mũndũ ta ũsu, mbee ũtakaneena kĩndũ wĩthĩe nĩ kĩĩ kĩ na ũw'o wĩ nthĩnĩ, watata ũthima ũw'o, ũw'o mwingĩ. Nũndũ ũmũnthĩ ũũ aneena kĩĩ, ũnĩ aineena kĩĩa, na mbingĩ nũkwona nesa, ũũ nĩ ũutautanyo, syĩndũ syuĩtwe mũtongoi aneene. Kwanza hiyo inatukasirisha sana kama viongozi, na nũtumaa atongoi mavũthw'a. Nũnoonie ĩso ĩthei ayasya ona tear gas. Mwananchi we ũkũia akuĩte tear gas, akethĩkĩsye tear gas. Ũsu no ũkwasya ũkũiũ protect, kana ũkwasya ũkwosa security yĩla ĩkũtrainiwe ĩka protect. Ndamba ũtũtavya w'o, tĩkamanya sincerity yake naĩ. Andũ aa meũlika mĩkutanonĩ makaete nduuthĩ, mwaĩ mwaũ, nũndũ nĩwe wĩna security mokonĩ make, na ena mechanism ya ũmanya naaũ. Okay. Ketha ti ũu, nowe, nomo mekũrecruit andũ aa maete nduuthĩ. We mũndũ ũla ũkũũmina, akokĩla akwĩe, "Nĩngũtwaa andũ angĩ training." Wĩmatwaa training moke ĩka ata? Na nĩwe ũkũete syĩndũ isu, na nĩwe wĩsĩ ũndũ yoga, nũndũ ndwenda find out. Okay. Ĩĩ. Ndwenda ũtũnenga ũtheu wa kĩndũ o na kĩmwe. Kwoou ĩkĩĩa ũneeni wĩva katĩ wa maũneeni asu elĩ? Ũsu wa nĩtũtrain mavovye kana akikaribia police station piga risasi. Wĩkĩĩa wĩva? Nĩkĩĩa ũla waisye piga risasi, nũndũ ũsu aneenie aimini. Okay. Ĩĩ, ũsu aneenie aimini. Ũũ ũngĩ wa ndo, ĩla woona mwene nthĩ ta wamũneenea, kana ta wambĩĩa ĩka ta ũkũmulĩkwa mũno, nĩw'o wũkĩlaa vyũ akambĩĩa ĩseũvya nita train. Ndwe ona koti endo itrain, ndwamba ũtũ investigate aĩ. Amwe, ketha ti inywe mwĩ namo, ketha ti silikalĩ yĩ namo, Okay. na atũ investigate, atũ apprehend, atũtavye nao. Kana Okay. atũ prove nĩ ithyĩ nthĩnĩ wa opposition, tĩkatie ĩkuĩa, nũndũ ena capacity. Okay, nĩ mũvea. Na ũsu nĩw'o wĩa wake. Nĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno nũndũ ũneena naitũ nthĩnĩ wa segment ĩsu, o vaa nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtũũsyokethya after news nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaneenany'a naku mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea maũndũ ma vata, savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ũũngamĩte na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, your party leader, nũtũelesya kana akethĩwa ekw'o, na nĩ masavu meva kana nĩ maũndũ meva maendee kwĩkwa nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ wakwata kĩvĩla kĩu. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya Vilingi wa Maũvoo. Twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ vyũ, na ĩndĩ twasyokethya, nĩtũũsyokethya na Vilingi wa Maũvoo, na ĩtina tũĩkala nthĩ na Mheshimiwa Joyce Kamena wa Kasimbi, mũtongoi wa aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kenda ĩndĩ wĩse ĩthĩa nĩtwaneenanĩsya ũneeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. vaitũ ũlitwe. Vaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, Wakelĩ wa matukũ 24, tũketha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na Wathanthatũ wa matukũ 28, tũketha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center. Tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti waĩlu. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya waki wa nyũmba sya wĩ mũnini kana affordable housing nĩũendee kũtw'ĩka ũmwe katĩ wa mĩlati ĩla yĩ na ũtethyo mũno vyũ vaa Kenya. Mũsumbĩ Ruto easya mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 nĩmaminĩte ũkwata, kana ala maminĩte imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmaminĩte ũkwata mawĩa nthĩnĩ wa mũlati ũũ, vala mũnini wake Kithure Kindiki ũkwasya kana silikalĩ nĩĩseũvisye mawĩa 500,000 mũlatinĩ ũũ wa affordable housing na angĩ 300,000 nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Susan. Aineena kavinda kala wathũimaa waki wa nyũmba 1,746 sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kabete, Westlands, kauntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana mbee wa nyũmba 262,000 nĩsiendee kwakwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe? Wale watu ni mafala, si mafala? Ni mafala, si mafala? Na mimi nataka niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ruto ĩngĩ nũmbũla kana mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 ala me maũvundĩsyonĩ kana interns nĩmaminĩte kũkwata mawĩa kumana na mũlati ũũ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Nikisimama hapa Kabete, hii manyumba haikukuweko mwaka moja iliyopita. Hapa tuko na vijana maelfu wanafanya kazi. Tuko na vijana maelfu kama hawa Kenya mzima. Tuko na hii miradi ya ujenzi wa nyumba, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels. Leo tuko na vijana nusu milioni kama hawa wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Kavindanĩ kau, mũnini wake Kithure Kindiki aineenea mawĩkalonĩ make kũya Karen akomanĩte na amwe a maminista, aandĩki anene na maovisa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Nĩwawetaa kana silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma yosa ũtongoi mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2022 nĩyĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmamanthĩa Akenya na mũno amũika mawĩa kwĩsĩla mũlatinĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini, waki wa masoko, mĩtandaonĩ na mawĩa nthĩ sya nza. There are five streams for job and income creation and so forth. This is the first time we have and multi-pronged strategy for creating jobs and income opportunities. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ekali ma kĩsio kya Ngunĩnĩ, wadinĩ ya Kalawa, sub-kauntinĩ ya Mbooni, ala methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa ĩtina wa silanga ũla matũaa mekwatĩtye kwĩthĩwa wakuiwe nĩ kĩw'ũ, yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa National Irrigation Authority kũvika kĩsionĩ kĩĩ na kwĩka survey nĩ kana kũmenzĩa silanga wa kũtũa. Mũvĩa ũũ wĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ vamwe na mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kisui Mũnyao, ũla etũmĩtwe nĩ silikalĩ nene, vala wakũlya mokũlyo mũyumbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nũndũ wa kũtiĩla ekali ma Kalawa ĩtina kĩmaendeeo, aitũla mũtĩ nũndũ wa kũlea kwosa ĩtambya tene kũseũvya kĩao kya kwa Ngewa kĩla kĩnatũmĩkaa kũingĩanĩsya ũsĩ wa Lwake kuma Kako kũthi Kalawa. Titus. Neenany'a na ekali ma Ngunĩnĩ, ũmwe wa ataalamu ma ũseũvya wa masilanga nĩwamenda ene nthĩ aa kũnengane kĩtheka kya eka inyiva 5 nĩ kana kũmakĩa silanga mũnene nongi kũminana na mũnyao. Shamba yenye itahitaji isiwe chini ya eka ngapi? 5. Tutengeneze kitu kubwa. Hivyo maji ya kuweka damu na kustore maji hapa, maji iko. Maji tukileta hapa, nyinyi muwe tayari kutumia hiyo maji. Mũyumbe wa tene wa Mbooni Kĩsoi Mũnyao nĩwateta nũndũ wa mũyumbe Kĩvasũ kũselewa nĩ kũseũvya kĩao kya kwa Ngewa, aiweta ekali aa yĩla mekwenda kũinganĩsya kũthi Kako ta mekwĩlingĩla Wote, na vala waumya ũkũlyo kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kũseũvw'a kwa kĩao kĩĩ, kĩla ũkũweta ta kyaminie na kũaĩwa mbesa. Nimesikia watu wengi sana mmeongea maneno ya kuzunguka na barabara all the way kutoka Mbumbuni kupitia Wote mpaka unakuja tena Kalawa. Ama kama unataka kuja Kalawa, ukitoka Mbumbuni unaenda Masii, Miu, unakuja hapa. Ile bridge iko pale kwa Ngewa imetumiwa vibaya na wanasiasa kwa ufisadi na kupora mali ya wananchi, na ninataka tume ya uchunguzi ya ufisadi iende ichunguze ni nini ilikuwa inafanyika hapa Kalawa. Iko pesa ya wananchi imewekwa hapo zaidi ya milioni 20 na hakuna kitu imefanyika kwa hii bridge. We want to know the value for money for public funds zile zimetumiwa pale kwa Ngewa. Awakilishi ma Kĩsoi na ala methoketwe nĩ mũwakilishi wa Kĩvasũ ũmbanonĩ ũũ nĩmatetanĩe ne nthĩ kũetewa mĩlati ĩla meũweta ta matamĩnengete mwanya wa mbee. Nĩneew'e Mwamisi aelesya asya mbasali yake yaĩ ĩnosa kona sya Kĩvasũ iyosaa kyaũ, na neew'a asya syĩsĩawa, esĩaa social hall. Oyu mheshimiwa atwaĩaa kana sukulu. Ndiendae na ndiendeela yĩ mesanĩ. Atĩĩa ngewa ya kĩw'ũ na lĩu, nũndũ andũ aa nĩmenda ũya. Ĩ, ĩ nzaa yĩ vaa ĩkw'o na kĩsomo kĩilika, yĩla nĩ sukulu neea ũu. Ethwe aa na andũ mekalĩte vaa, silanga ĩno yĩ ngue, myaka 10, myaka 10, ndwaaĩwa waũni, mũthenya ũmwe ũkokonywa kĩw'ũ wa mũtalii, mũsyaĩtwe vaa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ngunĩnĩ, wodinĩ ya Kalawa, sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũiminĩa kũya Mombasa, kyama kya ũthũkũmi maũndũnĩ ma kũola woo kwa ala mena maũũ manene vaa Kenya, Kenya Hospices and Palliative Care Association, nĩmakũlya nĩ kenda maũndũ ma ũima wa ũsyai kana sexual and reproductive health methĩwe nthĩnĩ wa maũthũkũmi ma kyama kĩĩ. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa mĩtalatala myeũ ya ũima wa ũsyai, ovisa ũla ũtongoesye kyama kĩĩ asya kwongelwa kwa ũima wa ũsyai nthĩnĩ wa maũthũkũmi ma kyama kĩĩ nĩkũtetheesya awau kwĩthĩwa na thayũ mwaĩlu. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, director mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ David Musyoki nĩwaweta kana isese ila syĩvo nĩ 124 na ila itavikĩĩte isionĩ. Aikũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana isese ii nĩsyakwatĩkana nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmamavikĩĩa awau ala me isionĩ. The 124 sites are available or would be accessible in main towns, and yet we have patients up to grassroots level, you know, mashinani. So who provides support to the patients at the grassroots, at the community level? And therefore, expansion of services is key so that any facility, be it public, be it private, be it mission, is able to have and you know, to have these integrated services. And Nĩmakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wa kĩnandũ kya SHA nĩwavikĩĩe kũmaũngamĩa awau aa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwĩtana namba nene ya awau aa kana mĩsyĩ yoo kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkya kavindanĩ kala makũitia awau ma kanza na maũwau angĩ na ala makwatĩkanaa kwĩsĩla nzĩa sya ũsyai. So today we are here appealing to the government, number one, to make palliative care free of charge, especially within the hospices and also within the palliative care units. Number two, if it's possible for SHA to be working for the outpatient for these cancer patients, it will be really beneficial to them. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩla vata wa mavundĩsyo me mwanya kwĩ athũkũmi ma ũiiti nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũtũĩka wĩ mwanya wa kũmathĩnĩkĩa awau ala me na maũũ me mũisyo mũnene kana matavoaa. As we are talking about sexual and reproductive health as well, we are seeing a lot of changes in the dynamics in sexual relations amongst people. People are becoming more bold and having a lot of curiosity, and that has spread a lot of diseases, and some of them, one of the STIs, sexually transmitted infections, HPV, that is responsible for cervical cancer, and cervical cancer is the commonest cancer after breast cancer that kills more women than any other cancer. So there's a lot of environmental and personal factors that are leading to more diagnosis of this kind of problems. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Tũtũmĩlĩte vyũ ĩũlũ wa maũvoo ala ngũũsomea. Ve woni waku wandũmĩa wasĩtye, Mũtongoi TV, woni wakwa, ũndũ ũũ wa Murkomen kwasya atĩ mũndũ enda ũtethyo wa volisi lasima ekĩe ngalĩ mauta. Ũndũ ũsu silikalĩ ndĩ na wendi wa kũtethya mwene nthĩ kũmantha kĩĩ kĩĩthĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi kyake. Nĩ mũthama, nĩ Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. Nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Kũlilikany'a, ndatĩka mbũthũ syũkĩte tũkwĩtha tũyĩkala nthĩ na mũtongoi wa aka kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamena wa Kasimbi, nĩ kenda ndũsethĩa nĩtwasisya ũndũ mĩvango ya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 ĩendeeye. Ĩndĩ nĩ ũtia na maũvoo ma ũkunĩkĩli wa nzeve wĩ nake Annette Mumo. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu nũndũ na mbua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩwa wĩ ndikilii 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na mbua nini masaanĩ ma mũthenya, matu na sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩwa wĩ ndikilii 31. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu na sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩwa wĩ ndikilii 31. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa na matu, kĩseve na mbua nini, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩthĩwa wĩ ndikilii 23. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa